go till our death. yazi ndikumamela ubhiza uthera isimba uzoza nge-s sojika ifako wakho umzimba umuzo sikakela ucyclone uzophipha usamsona yeshop athenga inapken uzotshintsha mna nzukungame zokuveza ibasted kodwa ncela kumntu wangu ukuba nganjaji kwedinesidalele kodwa wafotyelwa wayithenga lo license odlula kuyikhuphe egaraji apha kule game uthuthiye lada zigrupi ufika izolo ngoba esiqale weyibubi yokubaseleka uqathwe zihora movie bafuchola isefu nzakuveza mna mundu wemofi suthetha ishit ngethila mtshana bhasopa uthi nthenga ii-features dura inceda soze wasafota aget those features for free mtshana yekuloqa unatalente kulo mike ufana nendlu yakho ngoda sorry uyutshela usayine kulaa shit ka-oraju sulibabu ufuna usayinwa siri kangesifuni nguwelanwile monika lam nguwelo muncu solo kuthengekaka ilonto mlomo unukaphucu fanisa nepet kodwa awuyazi nekuku did utraumatizwa reyhlo ngowakho utamkhulu ayikabi kubazali bakho soze ndivume noba bathi mandixolele andimindi mna nthetha inyanza odlala indima yabo ngokundiqeqeshe ohlulekile kodwa bangawari kwanibhura yona izovele ibancede warakwani kwenzekazo nenza famous njani ndenze nandastende famous zokhaba abani anus uthisa abantu mtshana wabo ziphi vokimenas famous zokhaba abani anus uthisa abantu mtshana wabo ngoku ziphi menas famous zokhaba abani anus uthisa abantu mtshana wabo ziphi vokimenas famous zokhaba abani anus uthisa abantu mtshana wabo ngoku ziphi menas uzondenza njani famous kodwa ngenumbers apha kumawuliboni ambojongwa qewophinde ubuye uxelela umntu wangu kuba mna andixonyi unetyala uthetha ubuxoki ngamele uyezityala apha kumaliboni ndimkhulu kunawo into endicaphukisayo leyo yoba wena wenze ngarawuboni khanye uqharwa ile ndingoma zakho zama utrenda xa idizi xonoyeka ipride ucele kahle ndingakufakela zona itips akho wena ngona wena uqela lena ndizokunika for free kubufuna ufana nam ndiyakucela yekadawunlowudiweyo wona ama-beats kodwa ndikwelapha ngonzokucisha mna ufuna ibhef nzokufaka induku mna nzokunyisa qha njemusisithulu uzondifila mna nitime ufuna induku zekumu nzokunika va ndili kuba ufuna ma utsho kumu nzakupila dala nziza ndiyenza leweke mculo ndiyopila wena yeka ukubhanqa ubenzayo uyapetite kwancela uxolo ngale nto ndiyenzelayo please ayikabi kubazali bakho soze ndivume noba bathi mandixolele andimindi mna nthetha inyanza odlala indima yabo ngokundiqeqeshe ohlulekile kodwa bangawari kwanibhura yona izovele ibancede warakwani kwenzekazo ndenza famous njani ndenze nandastende famous zokhaba abani anus uthisa abantu mtshana wabo ziphi vokimenas famous zokhaba abani anus uthisa abantu mtshana wabo ngoku ziphi menas famous zokhaba abani anus uthisa abantu mtshana wabo ziphi vokimenas famous zokhaba abani anus uthisa abantu mtshana wabo ngoku ziphi menas